Loh, kok mata Baby Sarah ditutup dan ada cahaya warna merah? Kira-kira Baby Sarah sedang ngapain ya teman-teman? Oh, ternyata Baby Sarah sedang sakit teman-teman. Wah, kasihan sekali ya. Tonton terus ya sampai selesai video Baby Sarah dan jangan lupa subscribe. Halo teman-teman, selamat datang di video Baby Sarah. Maaf ya teman-teman, Baby Sarah lagi bobo nih karena Baby Sarah lagi nggak enak badan. Dan ini Baby Sarah lagi mau dipijat teman-teman. Karena Baby Sarah lagi bobo, jadi dipijatnya sambil bobo deh. Jadi Baby Sarah rutin dipijat seperti ini ya teman-teman, paling tidak 1 bulan sekali. Baby Sarah lagi sakit batuk pilek teman-teman, jaga kesehatannya ya. Dan jangan minum es krim dulu ya teman-teman, karena cuaca di luar sangat panas sekali. Oh, kasihan ya Baby Sarah, kelihatan lemah sekali badannya. Nah, ini Baby Sarah pijat untuk batuk pilek ya teman-teman. Wah, Baby Sarah kelihatan sangat rileks dan nyaman sekali ya dipijat. Jadi selain pijat, Baby Sarah sudah minum obat juga kok teman-teman, jadi jangan khawatir. Lihat teman-teman, sepertinya Baby Sarah sudah mulai ada tenaganya loh. Yeay, akhirnya Baby Sarah sudah mau angkat kepalanya. Oh iya, ngomong-ngomong masalah pijat, Baby Sarah masih dipijat di bagian kaki ya teman-teman. Lihat-lihat, Baby Sarah sudah mulai tersenyum loh. Sepertinya Baby Sarah mau ngomong sesuatu teman-teman. Kira-kira Baby Sarah mau ngomong apa ya? Oh, ternyata Baby Sarah mau ngomong kalau seharusnya minggu ini Baby Sarah berenang teman-teman. Karena Baby Sarah pilek dan batuk, akhirnya Baby Sarah tidak jadi renang deh. Nah, akhirnya Baby Sarah dilepas juga bajunya. Ini Baby Sarah dipijat di bagian depan ya teman-teman. Kata Bu Bidan, kok Baby Sarah tidak menangis sih dipijat? Baby Sarah kan suka dipijat Bu Bidan, jadi Baby Sarah nggak akan menangis. Hayo, siapa yang nangis kalau dipijat? Jadi teman-teman juga jangan menangis ya kalau dipijat seperti ini, karena ternyata dipijat seperti ini banyak manfaatnya loh. Wah teman-teman, sepertinya Baby Sarah mulai bosan dan Baby Sarah minta nonton TV. Baby Sarah mau nonton Cicak-Cicak di Dinding. Teman-teman, ada yang bisa nyanyi lagu Cicak-Cicak di Dinding atau tidak? Wah, sepertinya Baby Sarah lagi nyanyi nih. Kira-kira Baby Sarah lagi nyanyi lagu apa ya? Nah, setelah dipijat di bagian dada, sekarang Baby Sarah dipijat di bagian perut teman-teman. Setelah dipijat di bagian perut, selanjutnya Baby Sarah dipijat di bagian lengan dan tangan. Teman-teman tahu tidak, gara-gara pilek Baby Sarah jadi susah tidur loh. Jadi kalau tengah malam Baby Sarah kebangun gara-gara hidung Baby Sarah mampet. Jadi Baby Sarah tidak bisa nafas teman-teman. Terus Baby Sarah jadinya nangis deh. Maaf ya Papa dan Bunda, bobonya jadi terganggu deh. Papa dan Bunda jadi tidak bisa tidur karena Baby Sarah menangis. Nah, ini Baby Sarah dipijat lagi di bagian punggung ya teman-teman. Wah, kira-kira Baby Sarah lagi lihat apa ya? Kok sampai segitunya? Oh, ternyata Baby Sarah lagi nonton kartun teman-teman.
Kata Bu Bidan, pijatnya sudah mau selesai. Wah, sayang sekali. Padahal Baby Sera masih mau dipijat loh. Loh, Baby Sera ini sedang diapain ya sama Bu Bidan? Oh, ternyata Baby Sera ini sedang disinar pakai senar infrared, teman-teman. Jadi Baby Sera disinar sambil ditepuk-tepuk ya punggungnya. Kata Bu Bidan, ini bertujuan untuk mengencarkan dahak. Tenang teman-teman, ini tidak sakit kok. Rasanya itu hangat dan nyaman sekali loh. Awalnya waktu Baby Sera mau di infrared, Baby Sera sedikit takut teman-teman. Tapi ternyata rasanya tidak sakit loh. Jadi kalian jangan takut ya kalau kalian di infrared seperti ini. Lihat Baby Sera, anteng kan? Dia nggak nangis ataupun rewel karena ini rasanya tidak sakit. Nah, kata Bu Bidan, sebentar lagi bagian belakang sudah mau selesai. Setelah itu bagian depan, dada ataupun perut. Dan matanya harus ditutup karena tidak boleh melihat cahayanya secara langsung. Nah, ini Baby Sera matanya sudah ditutup. Tapi sayang sekali Baby Sera matanya tidak mau ditutup karena gelap sekali teman-teman. Jadi Baby Sera takut deh. Wah, untung ya Baby Sera tidak menangis. Akhirnya Baby Sera ditutup pakai kain seperti ini teman-teman, supaya mata Baby Sera tidak langsung terkena lampu. Teman-teman sudah ada yang pernah di infrared seperti ini atau belum? Kalau Baby Sera sendiri baru pertama kali loh. Kata Bunda punya ide bagaimana kalau Baby Sera pakai kacamata saja. Akhirnya Baby Sera pakai kacamata, tapi ternyata kacamatanya kebesaran. Wah, lucu sekali ya Baby Sera pakai kacamata. Lihat, Baby Sera terlihat menggemaskan. Dan sepertinya Baby Sera juga suka pakai kacamata loh. Oh iya, Baby Sera di infrared karena Baby Sera pilek dan batuk. Nah, manfaat infrared itu salah satunya untuk mengencerkan dahak dan juga melegakan pernafasan loh. Jadi teman-teman kalau sedang batuk ataupun pilek bisa melakukan infrared seperti Baby Sera ini. Teman-teman yang sudah nonton video Baby Sera, terima kasih ya. Baby Sera sayang kalian. Sudah dulu ya video dari Baby Sera hari ini, dan doakan semoga Baby Sera cepat sehat kembali. Dadah.